Ani khapani Tripura hastani lukurok khulumka phil charchi bisi kathar yakma salno rgei ang Tripura ni joto lukurokno khaka hamtai hamjamung yafaro Barod haktoni bana angkha hakto lukurokni kathamungni mari te haktoni borom 1947 bisini 15 August salmario yakmung manmani bagai chini chobani sangkragrok baithani lakmano bedogromani tini chalo ang borokni thei romano borom bai muito khlaio haste tai kendro hapangni sangkragrok haktoni naimathangni bagai ha nokha tai teyungni ari mrgai tongnai roknobo ang khakaham yafaro tini ang haste hapangni naharmung tai kaham angkhareno khorsawana juda juda kebengmung tongmani ulobo haste hapang Tripurano khurumphoi ganang bai thangchukjak tei hamsajak haste sanamnani juda juda bukhago luajimung ramkha hasteni joto lukurok borokni rang thongthai lukubosongni tanghalok jesuk phano ungthung borokni manthaini sep rung sakham tei rang thongni sep rwnani naharmungo haste hapang yakthagyawui samung tangi tongo biali sokomonnani samung butang skill development ni training te bekrepni hamkrai khlai thaniwo Tripura jotono tei te kahamkuk lukubosong songcharnani faising sakangai tongo jathani Tripurani hamkrai te khonompui khlai thani manjaknai te oboni kaham angkharino angnai hokbar khlainai rokni ajimungno kusungnai khlainani naharmungo ani hapang hokbarni hamkrayo saktari samung khlai tongo hokbar ani hapangni kaisa fan boxinjak bukhak mai thaimung bangrenawo 1.95 rasai hector amchayo Mukhyamantri Integrated Crop Management Program ni bisingo khobjaka tokta khumtai nogo rwmani malmatani bisingtei samungni naimthang bangrenawo ani hapang yapri romkha kaisa katal animal insurance project changjaka jeni bisingtei 21311 malmata rokno insurance ni bisingo khobjaka ani hapang food safety tei consumer empowerment ni bagai saktarjak Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana Priority Household te Antodoy Anna Yojana wo beneficiary rok tabukbo magnang mairum manai tongo thanai bisiwo haste ganangai 1.57 rasai metric ton mairum magnang jakha oboni bisingo kendra hapangni daisuru rokni rangmari tongmani dogra basidok futa charchi barjak Takalani bisiwo Sunamora Bakasteni Nolchoro Government Women's Degree College Khungsa Songsa Jaka te Nuisai Nichi Dok Nichi Sini Rung Bisini Simi Admission Changjaka Obobai Brirok Kusuk Rung Serungmungni Sep Manka Tabungni Women's College no Tripura Government Women's University te Tripura Institute of Technology no State Technical University o Salaina Bagai Nangmani Kerong Pass Klaijaka Abo karibo khongbri hapang phatani university asukna bagai kerong raida sanamjaka o khongbri university inka Atol Bihari Bajpayee Skill University Dhanvantari Skill University International University te Science and Elite Steel University obobai Tripura wo kusuk rungni sep taibo bangnai haktoni average ni slaibo kabang rawo Chukuchi ba futa dog literacy tithi khlai ulas sambutango ani hapa nisai nichi ba bisini jun ta ni sal nichi thamo fully literacy hasteni borom manka ani hapang Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana ni bisingtei kami amchani thanglai suni hamkaraini bagai saktri samung tangai tongo o samung tangbatango hasteni Thanglaisu thogyate lama kri amchai rogo lama sanamui komun lama bai kerengri jakha nisai nisiba nisidog rang bisiwo o samung butango bebagai chukuchi sini futa chukuchi kilometer kamini lama te kaisa jaijorko log sanam jakha obono karibo nisai nisidog bisini April talni simi July tal jora teibo si4 futa 4 kilometer lahar katal sanam jakha ani hapang Asia Development Bank ni rangni choba chobai
2275 rojak rang sebai Tripura Power Distribution Strengthening and Generation Efficiency Project samung tangjagui tongo o samung butangni 95% ni samung ikhepheno paikha sung pherang sanamung bangrinawo rukia ni 63 megawatt closed cycle plant no taibo sara nuichi megawatt closed cycle plant o slainani samung tangjagui tongo ani hapang digital administration system te technology rukjak sep renawo kaham mari ajikha abuni bisingo khursajaknai ongkha hastini joto hapangni naikhungtei gram panchayat BC rem jora 100% e-office samungo bojakha Udaipurni Bondoaro Bachisa Shoktipitni Mangthong Sunamnani samung tangjagui tongo abuni bagui SASCI samung butango khok sukuchi sini phuta sini bukcha rejak ragni gosimung rejakha lokobosungni hamkrai khlainani luajimungni bisingtei ani hapang bosungni hamkraio saktarjak SC bosungni rung rangthong lokobosung tei hukumuni hamkraio Tripura hapang saktarjak on harmungo Tripurani luajimungo sinimung reui Tripura no kaini haktor beremni sokat bai borom yafarjakha PM Janman tei Dharti Aba Jana Bhagidari Abhiyan samung butango samungno tangthani Tripurani jotoni kaham samung charithani sokat mankha abuni ulo chalchi Tripura hangkor tei hangkor berem PM Janman samungo chacharithani boromni sokat mankha ani Tripurani sikla kisingsong sikla bosung ongkha chini haktoni poito gunang phan tei thinang Tripurani sekangmung te kaisa krahak kahamkuk Bharat sanamthani gobang kukno sikla bosungni samung kokrok naharmung tei saktarjak manjakmungni sakaono phinjak tini ang Tripurani joto sikla sikli rokno kok kwsaro bwskango sekangui nesa mukto Bharat tei TB mukto Bharat sanamnani missionno kharwim manjaknani bagui phekjaknai manui namani khoroksa borokni sakao chimi daraya abo bai bini nukungo tei luko bosongo bo hamyamari klaio ang sikla bosongo drug tei kubun phekjaknai mani bai baithangno katirui tonnani bagui kokosaro TB bemarni ongkha kaisa kasui manja tei sokomorui manja bemari jorani bisingo amjagui mankhe tei kaham sakhamni sep mankha o bemarni yak katiwi mano o bemarni hojak tongmung bangrinao hamya wansukmung tei TB bemar no rwgui lokobosongo hamya kokpirmung no sokomorna bagui sikla sikli rokno sakangui phainani bagui kobokjao lokurokno kobokjao o bemari no rwgjak mungsasuk sakhamya ongmani mari nukjakhe sakhapni sep yasaknani bagui khatung rwnani tei saknaijagui tongnai rokno chubachu rwna bagui hojakmung hamjakmung tei gothalaimung ni bisingtwi jeung chini luku bosongno mwthangui kaisa kaham tei kwrak Tripura swnamui mannai o kwthar salo phaidi jeung jotono thanchakhe saktari teibo gobang khlai chaitogui jotoni kaham wansugui kubui tei kwkruk khe samung tanglai Tripura no kaisa khrompui tei haktoni jotoni kahamkuk haste sonam tisalayano phaidi jeung somai tanglayano o kwthar haktoni thancha tei kwthamungno mwthangui tei kwrak khlai lukobosongni joto beremni lukorokni bising tongkwchang tei kisingni halokno pirlayano o kwthar salo ang teusa Tripura hasteni joto lukorokno kha kaham yaparo Jai Hind Jai Tripura